Nú er lagt sæl, sæl, blessaður. Já, sæl. Hvað segja menn í dag í Víðidalnum? Nú, bara gott. Það blíðan. Það bara blíðan? Já. Og hvað hérna, hvað getur sagt mér í hestasölu núna? Ekki... Hestasölu? Já. Hún nú bara góð. Já. Já, já. Og hvað aðalega verið að sækjast eftir? Nú, það eru þessi góðu hross, vel tömdu og þægu. Já. Og svo svona bara þæg rauð hross og góðu verði. Já. Ekki þá dýrt, en samt þannig að... fólk hafa efna að kaupa það. Já. Hvað hérna, hvernig hefur verið að þróast verðin á þessu? Hvað svona algengasta verði sem hefur verið að kaupa fyrir núna? Keppnisestarnir eru náttúrulega að standa alltaf verið sínu. Mm. En svona, svo hafa reiðastarnir svona frekar lækkaði verðið eða svona það ekki þessar háutölu eða svona maður heyrði oft og þannig að það nú orðið svona skaplegur að kannski hafa þess að þjóna þeim markaði, sko. Já. En maður getur ekki kvartaði við sölunni. Nei. Ekki núna. Hefur nú verið bara steady núna að fara á lásmúti? Salan? Já. Já, það hefur nú bara verið mjög gott, sko. Já. Það sé ekki einhver, já. Bara verið, já, bara ljómandi fínt, sko. Já. Var þetta einhver lönd eitt frekar en annað sem að... Já, Sviss náttúrulega, eru svona frekar að taka vissi fyrst mér og svona á uppleið en það fer nú mikið að góðum hestum þangað, sko. Já. Og ég var nú þar fyrir bara hálfu mánuð eða eitthvað og það alveg gríðarlega svona uppbygging á þeim sýnist mér svona hestalega séð og reiðmennskulega séð. Já, það kannski líka til, kannski fjármagn þar til að versla þá hestum hendur. Já. Það má segja það, þeir hafa nú svona kannski efna á þessum keppnishestum. Já. Hvaða hest vantar þig? Núna? Já. Já, það alltaf þetta sama klassíska, það þetta þessi flotti fjórgangshestur sem allir vilja eða töldarar. Hestur sem svona skorar sjö, hendar fyrir börn, fullorna, gamalmenni. Já, það finnur helst ekki, sko. Á góðu verði. Já, en hins vegar ennú er alltaf hægt að selja svoleiðis hross og Hross á Íslandi hafa nú alltaf verið, þessir bestu hross hafa alltaf selst sko bara frá landnámi. Það er alltaf verið mjög dýrir þessi bestu hestar. Já. Þetta er í rauninni engin geimvísindi sko. Það er þú bara með ákveðna vöru út í búð og það sem að selst og er gæðavara og góðu verðu, það selst. Já, það má segja það sko. Og svo finnst mér finnst nú bara salan vera alveg ágætt sko. Ég skil nú ekki hvað menn er að koma og kvarta sko. Og koma í fjölmiðlum og útvarpi og hvert yfir einhverju sölu, sko. Það eru nú bara einhverju menn sem eru búin að brenna þá alla brýra baki sér og fólk er hægt að versla við, sko. Það er nefnilega búin að vera bara mjög og salaði sumar og landsmótið hefur bara fínt að segja með það og fólk mikið að koma núna. Bara eftir landsmót að melda sig inn og það var þetta þessi bara síðustök og voru þrír útlendingar hjá mér, sko, bara að skoða og Siggi Matt var hérna heila daga sína hross. Fólki frá fjórum löndum, sko. Þannig að þín skilaboð eru bara hætti að væla og þjálfa við hestana og það seljast þér. Já, stilliði verðan og þannig að það geti selt á, sko. Já. Svo má fólk ekki gleyma því að stundum með fyrsta sala, besta sala, sko, staðin fyrir að bíða. Já. Haldi að þetta verði eitthvað mikið betra og eyðir en þó meiri peningi að gera þetta og svo kannski verði svo ekki raunin. Já, það geti verið dýrt að bíða. Já, það geti verið svona dýrt að bíða, sko. Já. Já, það verður, já, já. Bara gangið vel og hérna seldu sem mest. Já, við reynum það, bara líta björtum augum á þetta, það er. Já, já. Það er ekkit öðruvísi, sko. Já. Og bara sinnir þessu vel og núna er þetta nú að breytast, það er nú mikið að fara svona og þetta er að verða alltaf auðveldar. Þú bara sendir, eða byrði í vídeo og sendir það bara eftir klukkutíma og þá voru þetta bara komið á YouTube eða eitthvað og fólk getur séð þetta erlendis frá og það bara ringir. Já. Og svo bara, ef það treysti þér og þekki þér, þá bara kaupir hrossið. Já. Þannig að þetta er nú... Þannig gerist kaupin á eyrinni? Já, það gerist það nú. Þetta er nú bara spurning það að vera heiðalegur og hérna, vera ekki með gallaða vörur, þá bara kemur fólk aftur og kaupir. Já. Af þér, sko. Já. Það er nú ekkert öðruvísi. Nei. Bara eins og í öllum viðskiptum. Já. Nókvælega. Mm. Herðu, bráfæri, takk fyrir spjallið. Já, takk. Takk að vita alveg hann. Ég hætti að ítta takkana. Kemur ekki enska útgáð á núna?
Já. Þetta þýsku eða ensku? Hvort við getum tekið ensku útgáfuna núna. Ég hef fengið nokkrar fyrirspurnir og... Á ensku? Beðið að fá þig til að segja þetta aftur á ensku. Nei, takk. hver er hérna maður ásins í íslenski hrossarækt? Hrossarækt? Af hverju? Það þarf nú að hugsa það aðeins. Ég tek að þú, ég verð að hugsa þetta. Nei, þú ert ljófnir. Ég er að hugsa þetta. Hver eru knapi ásins? Knapi ásins? Ég bara hef ekki pælt í þessu. Kimbóta knapi ásins? Ég veit það ekki. Hvaða búið eru réttin að búa ásins? Núna? Ég veit það ekki, ég nú bara alveg, ég þarf að hugsa þetta. Ég hringi þig, þú búin að hugsa þetta. Svona kimbóta dómar, þetta bara hefur ekkert að segja í dag. Geti, hvað? Ég finnst ekki sig vera knöpi á þess. Ok. En kimbóta knöpi? Er það ekki ellismellurinn? Albert Ljónsson eða? Nei, Þórður. Er það ekki kumlið þarna í Þýskalandi? Af hverju? Já, bara stóðu sig við. Það er svo vanlega. Ok. Það er ekkert að búið, varstu búið að velja það? Nei, ég hef nú ekkert spáðið, það var ekki það að blesa staðarnir, voru þeir ekki svolítið segir. Ok. Jón Sveldir og Skagarum. Já, ég hef bara svolítið ekkert verið að velta þessu uppkomur. En svona, maður ársins, hver er maður ársins í íslenski hrossarækt? Það er Ársæll Jónsson. Já, af hverju? Hann er bara staðfastur að sinni trú og er bara að koma með svaka hross og alveg búin að jarða nágrannan þó að nágrannan sé nú aðeins svona íburða meiri þá fylgir hann sinni bara sannfæring og þú er að standa sig vel þú er líka flott hross og... Jó, okay. Það tilbyrða sama guðin en já. Hvað kemur út úr því? Já. Hann er alveg með tímaðist alveg hross Stöðlega